شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجن. الفاتحة إلى أدرد سيدنا وحبيبنا وشفينا وكرة عينا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وللنظام وأصحاب الأكرمين، ثم إلى رئيس لنا مهاجر إلى الله محمد بن إسى وإلى رئيس لنا فقر مقدنا محمد بن علي معالوي وأنصر وفره وكافة ساداتنا علي أبي علوي أن الله لدرجة في الجنة وينفعنا به وبعلومه وأسراره وأنوارهم وبركاتهم في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الفاند يروي سارتنا الصوفية إنما كانوا في المشارق العظم ومغاربها وهلت أرواهم أن الله لدرجة في الجنة وينفعنا به وبعلومه وأسراره وأنوارهم ويرغنا به في خير وعافية. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. الرئيس صاحب رضي كن برشاد وغزب نائما والبلاد والحبيب عبد الله بن علي الحداد وأوصل وأبرهم أن الله لدرجة في الجنة ينفعنا به وأسراره وأنواره وبركاته في الدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة إلى كافة بن الله الصالحين ووالدنا وزير المسلمين أجمعين أن الله يغفر لهم ويرحمهم يولي درجة في الجنة وأن الله يسر بكم صلاة المسلمين وأن الله الكريم المنى ينفض على الإسلام والإيمان وينفنا عليهما أجمعين وينصرنا في زمرة الصالحين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه يكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وآله وآل بيته وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك بحق الفاتحة المعظمة وسمع المثاني والقرآن العظيم أن تفتح لنا بكل خير وأن تتفضل علينا بكل خير وأن تجعلنا من أهل الخير وأن تعاملنا يا مولانا معاملة كل الخير وأن تحفظنا في أديالنا وأنفسنا وأموالنا وأولادنا وأهلنا وأصحابنا وأحبابنا من كل محنة وفتنة وبعث وضير إنك ولي كل خير ومتفضل بكل خير ومعطي لكل خير يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأولادنا ولأوصانا بالدعاء وإلينا ولمن أوصانا بالدعاء ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لنا وارحمنا وارض عنا وتقبل منا وادخلنا الجنة ونجنا من النار. اللهم أصلح شأننا كله
Allahumma zidna wa la tanqusna wa aqrimna wa la tuhinna wa atina wa la tahrimna warḍana warḍu anna ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma inna ridhaka wal janna wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Abisrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Amma ba'd. Alhamdulillah, pertama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas limpahan dan kurnia yang Allah kurniakan kepada kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala menggolongkan kita ni dalam golongan orang yang bertuah, orang yang beruntung, orang yang sentiasa bertambah kebajikan dan ketaatannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Lebih-lebih lagi selepas bulan Ramadan ni, moga Allah Subhanahu wa taala terimalah segala amal ibadat kita di dalam bulan Ramadan. Allah ampun, Allah maafkan segala dosa-dosa kita. Ya, dan Allah panjangkan usia kita, sihatkan tubuh badan kita agar kita dapat bertemu lagi dengan Ramadan-Ramadan yang akan datang insya-Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yamutul mar'u ala ma 'asha 'alaihi wa yub'asu ala ma mata 'alaihi. Seseorang itu, kata Rasulullah, akan mati serupa dengan keadaan masa ia hidup, dan ia akan dibangkitkan serupa dengan keadaan masa ia mati. Seorang itu, maknanya orang mukmin ini, kita orang mukmin ini akan mati serupa dengan keadaan masa ia hidup. Kalau hidupnya taat, itu ada dalam hadis itu, siapa yang mati di penghujung bulan Ramadan, ya, siapa yang meninggal di penghujung bulan Ramadan, maka orang ni syurgalah bagi dia, kan? Rasulullah cakap, barang siapa yang meninggal dunia di penghujung, menyamai penghujung Ramadan, dia percaya ia masuk syurga. Seorang itu akan mati serupa dengan keadaan masa dia hidup. Ya, maknanya dalam bulan Ramadan kan, dengan puasanya, dengan sembahyang tarawihnya, dengan baca Qurannya, dengan sedekahnya, apa, akhir mati. Contoh dia mati. Jadi orang yang macam ni, kata Rasulullah, seseorang itu dia akan mati serupa dengan keadaan masa dia hidup. Maknanya dia mati dalam keadaan taat, beribadat kepada Allah, kan? Maka dia mati, dia hidup dalam keadaan macam tu, dia mati pun dalam keadaan taat, beribadat kepada Allah. Dan ia akan dibangkitkan serupa dengan keadaan masa dia mati. Kalau mati dalam keadaan beriman, taat, nanti bangkit di akhirat besok dalam keadaan beriman, dalam keadaan taat. Bangkit di akhirat besok dalam keadaan beriman, dalam keadaan taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu untungnya. Ya. Sebab tu bagi manusia ni, bagi kita manusia ni, yang penting bagi kita iman. Membetulkan iman kita, meluruskan iman kita, menguatkan iman kita. Yang penting bagi kita adalah iman. Bukan yang penting bagi kita ni duit, harta. Itu fahaman orang-orang kafir. Tak kiralah orang ni orang tua atau orang muda, sihat atau sakit, kan? Pemimpin, raja-raja atau rakyat, kan? Yang penting adalah iman. Orang kaya atau orang miskin, yang penting adalah iman. Orang sihat atau orang sakit, yang penting adalah iman. Ya, perempuan atau lelaki, yang pentingnya iman, kan? Itu kita kena tanam. Kerana bila ada iman, selesai semua, kan? Jangan terpengaruh. Kita ni dah terpengaruh dengan cara orang kafir. Orang kafir, kan, orang sekular, orang kafir, mereka beranggapan, menanamkan kepada kita bahawa kekayaan, harta benda itulah yang boleh menyenangkan.
Kalau kaya, ekonomi kukuh, maka negara itu akan aman, kata dia. Negara itu akan bangun, memaju, disegani. Bukan. Kan? Bukan. Ha. Kalau kita lihat, kan? Sebab harta benda inilah manusia berbunuh-bunuhan. Sebab harta benda inilah manusia fitnah memfitnahi. Sebab harta benda lah manusia tikam menikam antara satu sama lain. Sebab harta benda lah manusia ini menjadi membuat kerosakan di atas muka bumi. Ya, orang cakap, ya, kalau ekonomi kukuh itu kuat, nanti kan negara kita akan disegani. Kan, bila ekonomi kukuh, kan, duit, nilaian duit kita mahal apa semua, kita jadi negara bantah. Bukan macam tu. Kita orang Islam ni, orang Islam ni iman. Iman kita, iman kita yang yang diperlihatkan. Satu orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, yang imannya mantap, yang imannya kuat, yang imannya makin bertambah, umurnya makin meningkat, dia makin tenang. Faham tak? Orang yang imannya kuat, imannya mantap, imannya makin bertambah, bila bertambah usianya, bertambah umurnya, dia bertambah tenang. Bila bertambah umurnya, bila bertambah usianya, dia bertambah senyum. Bila bertambah imannya, bila bertambah usianya, dia bertambah yakin. Dia senyum, kan? Bersalahan dengan orang yang tak ada iman, orang tak kuat iman, orang yang gila dunia, gila pangkat, gila nak jadi menteri, gila nak jadi pemimpin, gila nak jadi wakil rakyat, gila nak jadi orang kaya, gila nak jadi orang ni, dia makin tua, dia makin susah. Tahu tak? Dia makin susah. Kan? Orang kaya-kaya makin tua dia makin susah. Makin masamnya muka dia. Sebab apa? Sebab dia tahu apa yang ada pada dia sekarang. Kalau dia ada kekayaan, dia ada pangkat, dia ada segala kemewahan, dia tidak lama lagi akan meninggalkan itu semua. Mati. Dia tahu dia akan mati. Semua yang ada pada dia, segala kemudahan, segala teknologi, segala kekayaan, apa semua akan ditinggalkan. Hebat macam mana pun dia akan tinggalkan. Dia sedihlah. Kumpul harta pagi, petang, siang, malam. Lepas tu nak tinggalkan. Kan? Nak dapatkan kuasa. Kan? Bercakap sana sini. Naik pentas, turun pentas. Pergi ke sana, pergi ke sini. Tidur tak menentu. Makan tak menentu. Tiba-tiba dah dapat kuasa. Nak ditinggalkan. Nak mati. Kan sedih. Tetapi kalau orang beriman, makin tua dia makin relax. Makin tua dia makin senyum. Kenapa? Kerana dia yakin dah tak lama lagi nak bertemu dengan Allah. Dah tak lama lagi nak bertemu dengan Rasulullah. Dah tak lama lagi nak melihat syurganya Allah Subhanahu. Nak mati. Bagi kita kalau orang beriman, matinya bertemu dengan Allah, bertemu dengan Rasulullah, macam tu. Kan seronok nak masuk syurga. Dibeza. Jadi iman penting. Bila iman ada, selesailah masalah. Bila iman diperkuatkan, mengapa ada macam-macam masalah? Kan? Masalah rasuah, masalah dadah, masalah anak-anak lari daripada rumah, masalah minum arak, masalah judi, masalah. Kerana masalah iman. Imannya tidak mantap. Imannya tidak diperkuatkan. Kan? Hanya sibuk nak bagikan ilmu-ilmu dunia. Orang ni pandai cari duit, pandai kumpul harta, tapi tak pandai untuk tambah iman dia. Cari duit memang pandai. Pagi, petang, siang, malam cari duit. Dah pencing pun pandai cari duit lagi. Tapi imannya tak pandai ditambah. Amalannya tak pandai ditambah. Kebajikannya jadi rosak. Ada keluarga-keluarganya rosak. Sebab iman tak ada. Ada harta-hartanya rosak.
Kan? Ada apa saja, ada pangkat apa semua, akan rosak, akan binasa. Baik, jadi yang pentingnya iman. Satu ketika baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Yuhasyarun nasu hufatan uratan ghurla. An-nisa'u muhtalitatun birrijal." Qalat ya Aisyah radhiyallahu anha, "Wa sawatahu yanzuru ba'duhum ila ba'din." Faqala sallallahu alaihi wasallam, "Amru ashaddu min ayyahummahum zalika." Manusia, Rasulullah beritahu, akan dikumpulkan. Manusia kita ni semua ni, tak kira lah kau orang kaya, kau orang miskin, kau orang berpangkat atau tidak, kau pemimpin, kau raja, kau rakyat, kau orang biasa, ya, semua ni Allah Rasulullah beritahu manusia ni akan dikumpulkan. Ya, dalam di mana dikumpulkan nanti semua? Di akhirat, di mahsyar nanti. Dikumpulkan dalam keadaan berkaki ayam. Kaki ayam. Kat dunia ni pakai kasut tumit tinggi. Pak, kasutnya mahal. Kan? Kasut saja 1,500 sebelah. Sebelah lagi 1,500. Dah 3,000. Stokin 300,500 sepasang. Sebelah. Kan? 12,700. Tapi ibu jari kaki, ibu jari kaki cagu. Kiri kanan cagu. Nanah. Benda yang sedap ya. Kasut mahal macam tu kaki cagu. Ya. Di akhirat besok Rasulullah bagi tahu semua manusia akan dikumpulkan dalam keadaan berkaki ayam, maknanya tak ada alas kaki. Telanjang bulat. Ya. Tak ada baju, tak ada singlet, tak ada seluar dalam, tak ada baju dalam. Kan? Tak ada baju kurung, tak ada jubah, tak ada sal, tak ada baju Melayu. Tak ada kuta, tak ada jubah. Bertelanjang bulat. Ya. Dan kata Rasulullah tidak berkhatan. Dah tak berkhatan. Laki atau perempuan, kaum wanita, kata Rasulullah, bercampur dengan kaum lelaki. Bercampur. Kaum wanita bercampur dengan kaum lelaki. Maknanya bercampur. Lalu berkata Ummu Mukminin, Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, "Aduhai, malunya ya Rasulullah." Dia cakap macam tu, malunya. Ya, malunya Rasulullah. Oh, dulu malu nak dedah aurat. Oh, sekarang tak malu. Suka dedah aurat. Kan? Orang soleh kan nak dedah aurat ni malu. Orang sekarang kan suka. Dah lah pakai baju kain ketat. Loh ketat. Belah pula tu. Kalau belah kat tepi tak apa ni, belah kat buntut. Tak malu. Pakai baju singkat. Pakai baju butang-butang dibukakan kat atas. Cik, perempuan pakai baju butang. Cik, buka butang. Nak tunjuk buah dada dia kecil. Tak malu. Orang tu malu dia. Ya Allah, malunya Rasulullah kalau macam ni. Maka baginda Nabi SAW, Siti Aisyah mengatakan, "Aduhai malunya, apakah setiap orang akan melihat kemaluan yang lain?" Maksudnya masing-masing orang ni akan lihat orang ni, orang ni akan lihat orang ni. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, ya, "Amru ashaddu min an yahummahum zalika." Perkaranya adalah lebih berat daripada seorang hendak mengingatkan sesuatu seperti itu, dia cakap. Dia tak ada sempat lagi nak ngukur tengok orangnya berapa inci panjang. Kan? Tak ada sempat lagi nak tengok berapa besar dia. Tak. Tak sempat lagi. Kerana apa? Kerana perkara dia tentang diri dia ni lebih berat lagi. Nak fikir aku ni selamat tak hari ni? Selamat tak aku hari ni daripada kemurkaan Allah? Selamat tak aku hari ni daripada azab Allah?
Boleh masuk syurga tak hari ni? Boleh lepas tak? Macam ni. Itu lebih difikirkan daripada melihat orang lain, kata Rasulullah. Ya, benarlah. Baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam riwayat yang lain, "Yuhsyarun nas ajwa'a ma kana qattu wa atasha ma kanu qattu wa ara ma kanu qattu wa ansaba ma kanu qattu. Faman at'ama lillahi at'amahu Allah wa man syaqa lillahi syaqahu Allah wa man kasa lillahi kasahu Allah wa man amila lillahi kafahu Allah." Baik. Rasulullah ini adalah utusan Allah. Jadi tugas rasul-rasul ini kita mesti ingat nak menyelamatkan manusia. Tahu tak? Tugas nabi-nabi, rasul-rasul ni nak menyelamatkan manusia daripada azab Allah. Nak menyelamatkan manusia daripada kerugian di akhirat besok. Memang Rasulullah cakap manusia ni bertelanjang bulat, tak ada pakaian, kan? Manusia ni tak ada kasut, manusia ni tadi panas, ni tengah panas, manusia ni haus dahaga di akhirat. Kemudian Rasulullah akan bagi alternatif bagaimana nak selamat. Bagaimana supaya selamat. Baginda bersabda, manusia dikumpulkan di padang mahsyar dalam keadaan sangat lapar. Lapar, bangkit. Yelah, bangkit daripada kubur, duduk dalam kubur dah berapa ratus tahun. Berapa ribu tahun. Duduk dalam kubur tak makan apple. Dalam kubur tak makan nasi biryani. Dalam kubur tak makan apa tu, aiskrim. Dalam kubur tak makan kek lapis. Bangkit pula daripada mahsyar, lama pula berkumpul tu daripada mahsyar. Tunggu tak ada pula orang buat open house tu. Manalah malam ni rumah siapa buat open house, pagi ni orang tak ada orang buat open house. Lapor. Rasulullah bagi tahu manusia dikumpulkan di padang mahsyar dalam keadaan sangat lapar, sangat dahaga. Kedai pun tak buka, restoran pun tak ada. IRO tak ada, air mineral tak ada. Yang ada air peluh je. Dahaga sangat. Dah lapar dahaga. Kalau ada duit pun nak buat apa? Duit banyak bawa. Cari duit banyak tu hari sampai mati. Dekat akhirat bawa duit dua guni. Dalam keadaan tak ada pakaian, dalam keadaan lah haus dahaga, nak buat apa? Duit banyak-banyak yang dicari tu. Boleh beli pakaian kat Giant, kat akhirat, dekat yang konsep baru. Jadi manusia itu, kata Rasulullah, dikumpulkan di padang mahsyar dalam keadaan sangat lapar, sangat dahaga, telanjang bulat dan terlalu penat sekali. Penat. Sana ke sini tak tahu tempat ni. Nak rehat macam mana? Kan tak ada tempat nak berbaring-baring. Penat. Maka barang siapa, Rasulullah bagi alternatif dia. Bagaimana jaga nak selamat? Barang siapa memberi makan kerana Allah, nescaya Allah memberinya makan. Faham tak? Barang siapa hidup kat atas dunia ni sekarang, beri orang makan kerana Allah. Ini buat open house yang korang buat ni. Open house, makan kat bansal kat luar. Open house, dia buka kenopi. Kan? Masuk dalam rumah, biar masuk dalam rumah kawan-kawan kita. Kan, sahabat kita ni kalau nak buat kenduri, tak payahlah open house, cakaplah kenduri je. Kan, biar dia masuk dalam rumah. Jangan makan kat luar rumah, rugi. Faham tak? Ni ada orang suka buat open house, makan buat kenduri apa semua kat luar rumah sekarang ni. Nak style orang butik. Cih, makan bersantai kat laman rumah. Kat tepi longkang. Pasang kenopi, pasang cih, bakul sate. Wah. Dalam rumah lah masuk berkat. Biar rumah kita dimasuk kita tamu, rumah itu dapat keberkatan. Dapat rahmat tahu.
Kan? Oleh ustaz, ramai sangat. Dia cakap, janganlah kau jemput ramai-ramai. Ikut kemampuan kita lah, rumah kita besar mana. Katakan boleh muat 20 orang, jemput 20 orang dulu. Minggu depan buat lagi 20 orang lagi. Orang dah jemput itu hari, jangan jemput lagi. Ha. Kan bagus. Ha. Banyak rahmat dia. Kalau kita lihat orang-orang alim, ya, diorang tak akan makan. Senang kali nak makan, ajak orang makan. Ya. Kita nak glamour orang sekarang ni. Kalau buat open house, nak glamour. Dia punya masakan sekarang macam kerja kahwin lah. Pasang kopi, buat itu, buat ni. Alah, tak habis-habis nak berlawan. Daripada kerja kahwin sampai open house, berlawan je kerja dia. Nak tunjuk yang dia bagus, yang dia kaya, yang dia ada kemampuan macam-macam. Jadi Rasulullah bagi tahu, barang siapa yang memberi makan kerana Allah, nescaya Allah memberinya makan. Jadi kat dunia ni, kalau beri makan kerana Allah, ajak orang datang rumah kita, buat kenduri, buat apa semua, kerana Allah kita beri makan. Bukan kerana nak berlawan-lawan, nak menunjuk kepada orang. Orang tu buat open house, kita buat open house juga. Orang tu buat kenduri, kita buat kenduri juga. Jangan. Buat tu kerana Allah. Nak bagi orang makan. Nak bagi orang makan. Kerana Allah Ta'ala. Kita nak supaya apa? Kat akhirat besok, supaya orang lain lapar, kita dapat makanan. Di dunia dia buat. Kan? Di dunia dia buat. Untuk hari ni, hari Isnin permulaan ni, bawa banyak sikit makan kuih-kuih lah. Ni tak simpan kuih kat rumah. Patut ni bangun lepas kelas ni, sebatu baris kita makan. Kuih banyak. Tak ada pun. Air macam air lama juga sebelum Ramadan. Baik. Bagi makan. Siapa nak di akhirat besok dia tak lapar, di dunia ni rajin-rajin bagi orang makan. Dan Rasulullah beritahu, barang siapa yang memberi minum kerana Allah, nescaya Allah memberinya minum nanti. Maknanya dia tak ada harga. Dia kat dunia ni rajin bagi minum kepada orang. Ya. Nanti kat akhirat besok dia tidak ada harga. Orang lain dah harga, dia tak ada harga. Allah bagi dia minum. Allah bagi dia minum. Ha, rajin-rajin bagi minum. Ada orang. Sekarang mudah kan. Ha, mudah sangat sekarang. Kalau dulu susah. Contohnya kita beli je air RO ni. Kan. Beli satu kotak, dua kotak. Kan. Kan. Satu dozin ke dua dozin. Letak dekat surau, dekat masjid. Kalau hari Jumaat, letakkan dekat masjid. Dia cerdik sikit. Berapa banyak masjid ada? Kan? Katakan dekat kawasan kita ada 3-4 masjid. Satu masjid taruh dua kotak, taruh dua kotak. Berebut orang ni. Buat sampai mati. Berapa ringgit sangat? Satu kotak saya ingat RM7 je kalau air mineral. Satu kotak mungkin RM7. Ataupun RM12. Tapi pahalanya besar bagi orang yang tahu. Duit bencin pun tak habis lah. Kan? Untukkan, okey. Ha? Setiap minggu, 3 kotak air aku nak letak kat masjid-masjid. Contohnya macam tu. Ha. Tengok, modal banyak sikit, brim baru dapat, tukar pula air kotak. Kan? Ha, bagi air kotak, bagi air leci ke, kan? Air oreng ke, segala macam tu. Tengok modal baik sikit, banyak sikit, tukar pula. Bagi air blended pula. Kan? Baik. Siapa kata Rasulullah? Barang siapa yang memberi minum kerana Allah, dan percaya Allah akan memberinya minum di akhirat besok. Barang siapa memberi pakaian kerana Allah, di dunia ni selalu bagi pakaian kerana Allah. Lihat orang susah-susah, bagi dia pakaian. Beli je sekarang murah sangat. Nak beli pakaian insya-Allah RM50 tu dah boleh sepasang. Eh? Dah boleh beli seluar, boleh beli baju kalau lelaki, boleh beli kasut, lipat, siap topi lagi boleh pakai kan. Kau pergi kat kedai bandel. Cari yang baik-baik sikit bagi dia. Kita dapat pahala yang besar. Katakan sebulan kita bagi 1 helai pakaian kepada seseorang. Lebih kurang harga dalam RM30-40.
Kan? Cari yang susah kita bagi. Hai, yang susah, tiap-tiap bulan. Kat akhirat besok, orang lain bertelanjang, kita ada pakaian. Orang lain lapar, kita kenyang. Orang lain dahaga, kita tidak dahaga. Barang siapa memberi pakaian kerana Allah, dan percaya Allah akan memberinya pakaian. Dan barang siapa yang beramal kerana Allah, dan percaya Allah akan mencukupinya. Siapa yang beramal kerana Allah, Allah akan mencukupinya. Urusan dunianya, lebih-lebih lagi urusan akhirat besok. Jadi alhamdulillah dengan kesempatan yang Allah berikan kepada kita ini, moga-moga akan bertambah lagilah amal ketaatan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Terus lagi dan lagi terus kan beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Terus. Terus lagi dan lagi sampai kita mati. Sampai kita mati. Baik, mari kita lihat kitab. Hari Jumaat baru ni ada anak murid, bekas anak murid pada rumah saya, insya-Allah. Dia meninggal, satu orang baik, budak dia baru lepas SPM. Meninggal hari Jumaat, dia sedang puasa 6. Sedang berpuasa. Baru pula pergi ziarah guru dia. Aksiden kan dekat apa tu, Pakai Medan tu, dekat Pakai Raja tu. Kan? Hari Jumaat tu. Budak perempuan puasa lah tu, puasa sunat. Masya Allah, mati. Untungnya mati dalam puasa, mati hari Jumaat. Kan, Allahu Akbar. Moga Allah anugerahkan pada kita ni meninggal pada hari Jumaat. Amin lah kau ni. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung lagi hadis kita yang ke apa ni? 26. Hadis yang ke 26. Bismillahirrahmanirrahim. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma qala Nabi sallallahu alaihi wasallam ni'matani maghbudun fihima katsirun minan nas. Apa dia kata Rasulullah? Yang pertama as-sihatu, yang kedua wal faragh. Ya, daripada Sayyidina Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda telah bersabda dua nikmat ramai orang terpedaya dengannya, iaitu yang pertama nikmat sihat dan yang kedua kelapangan atau masa. Baik, kita dia sampai di muka surat 202 kan. 202. Baik. Nikmat yang pertama ialah sihat. Yang Rasulullah beritahu dua nikmat ini biasanya manusia ni lalai. Biasanya manusia lalai, biasa. Kan? Jadi nikmat yang pertama ialah sihat. Sihat. Iaitu sihat tubuh badan dan selamat daripada penyakit. Alhamdulillah kita ni Allah bagi kita sihat, tubuh badan sihat lah ni. Boleh berjalan walaupun sakit lutut sikit-sikit, tak apalah. Tak sakit kan susah pula. Kita ni kalau tak sakit, susah action nanti. Nanti dia jadi tukang jual ubat pula. Ada orang ambil dia buat iklan. Umur dah 80 tahun tak sakit-sakit lagi. Orang pun tanya dia jual jus tu jus ni. Tengok Pak Haji. Dan umur 89, badan masih tegap, tak ada sakit lutut, tak ada. Makanlah jus kan. Ni kata dia kan. Biar Allah bagi sakit sikit-sikit ni patutlah. Firaun tu sebab apa dia jadi macam tu punya action? Sebab dia tu Allah bagi dia nikmat, antaranya beliau tu tak sakit. Umurnya dah panjang, dah lanjut pun tak sakit. Tak ada batuk, tak ada selesema, tak ada sakit lutut. Jauh sekali barah payudara.
Ha, ni Fir'aun. Jadi dia dah sombong. Sombong. Ha, jadi bila sakit ni kan dia ingatkan kita, ya Allah. Ha, sakit dah aku ni. Kan? Ha, sakit itu supaya melatih kita mengingati kepada kematian. Kan kita dah belajar itu lagi. Baik. Jadi nikmat yang pertama sekali ialah sihat. Iaitu sihat tubuh badan dan selamat daripada penyakit. Manusia banyak yang terlupa dalam masa menikmati sihat tubuh badan ni. Banyak manusia lupa. Ya. Kecuali dia teringat pula bila mana mereka ditimpa penyakit yang menyebabkan hilang segala tenaga lalu menjadi lemah, barulah teringat. Tidak leka saja. Kan? Leka je. Ya. Tak ingat masjid, tak ingat surau, tak ingat ulama, tak. Ulama tak dikenali. Ulama pula tidak didampingi. Yang didampingi siapa? Artis. Yang didampingi siapa? Ahli-ahli korporat. Yang didampingi siapa? Pemimpin-pemimpin politik. Oh, kalau pemimpin politik cakap, dipegang betul. Tapi kalau ulama cakap, dia tak hiraukan. Dan lebih menakutkan zaman kita sekarang ni, orang mencerca para ulama. Orang-orang awam, orang biasa, orang bodoh ni, dia mencerca para ulama. Dia cakap ulama ni macam tu, macam ni, macam ni. Kita mesti ingat ya, ulama ni, dia ni badan dia ni, tubuh badan ni berbisa. Kata ulama. Tubuh badan para ulama ni berbisa, beracun. Jadi siapa yang menyakiti dia, orang ni kena racun. Kena racun dia. Sebab tu kita belajar dulu, siapa yang memusuhi para ulama, apa Allah cakap? Allah istihar perang. Jadi siapa yang mencerca ulama, siapa yang menghina ulama, siapa yang mengaibkan ulama, sangat bahaya pada dia. Ditakuti kan racun yang kena pada dia tu menyebabkan dia mati dalam keadaan tidak beriman. Oh bahaya, ulama ni bukan orang biasa. Nak dicerca-cerca. Ulama tu pewaris Nabi. Pewaris Nabi. Kan? Kalau kita lihat Abi Umar, kan, Abi Umar bin Muhammad Al-Hafiz tu yang terkenal tu kan. Ya. Mengapar 100,000 hadis tak silap saya. Kan? Hadis Al-Quran yang ceritalah mengarang kitab-kitab. Kan? Banyak kitab-kitab yang dikarang. Ya. Berdakwah ke sana ke sini. Kan? Tiba-tiba orang cakap sesat. Orang bodoh-bodoh ni cakap macam-macam. Ih, takut kita dengar. Kan? Jadi jaga. Jangan cerca para ulama. Jangan menghina para ulama. Ulama ni hendaklah kita kita muliakan. Kita muliakan. Bila ulama tak dimuliakan, jadi masalah lah. Bila kita lebih percaya kepada orang politik daripada ulama, jadi masalah. Minta maaf, kita lihat tuan-tuan, kita lihatlah kan, timbalan Perdana Menteri orang perempuan. Orang tak bising pun. Apa maruah kita sebagai orang Islam, kan, boleh lantik ketua di kalangan orang perempuan? Mana para-para ulama orang lain? Orang tak dengar lagi cakap ulama. Tak mau dengar.
Kan? Bagaimana? Oh subhanallah. Kita puasa dah bagus dah. Semua orang senyap je. Bila ulama cakap, tak boleh dengar. Bila orang politik cakap, dengar. Betul. Oh masya Allah, berat. Moga-moga Allah selamatkan negara kita ni daripada balak. Ya, Allah selamatkan. Sibuk dulu. GST, GST, GST ni harga mahal, harga mahal. Hapuskan GST. Harga turun ke? Harga barang-barang turun ke sekarang? Tak. Mana turun? Tak. Tapi orang tak nak tak bising. Sebab apa? Sebab orang politik cakap. Kalau ulama cakap tak apa. Kalau orang politik cakap, oh sebab ekonomi kita tak kukuh lagi, hutang banyak apa semua. Eh, dia tak cakap berbohong pula tu. Bagus. Tapi kalau ulama cakap, bohong, kata dia. Kalau ulama terus dia cakap bohong. Kalau orang politik cakap, oh tak apa dia cakap. Bukan bohong. Ini strategi. Strategi kepala otak. Baik. Lagi. Ya. Apa kata dia? Nikmat iaitu sihat tubuh badan dan selamat daripada penyakit. Manusia banyak yang terlupa dalam masa menikmati sihat tubuh badan. Kecuali bila mana mereka ditimpa penyakit yang menyebabkan hilang segala tenaga. Lalu menjadi lemah dan tidak berdaya. Semasa mereka apa tu? Semasa mereka mengisi hawa nafsunya tanpa perhitungan, seperti binatang buas rakus dan gelojoh. Kan, masa sihat macam-macam makan, macam-macam makan. Batu pun dimakan, ais batu. Kan, paku pun dimakan, pucuk paku. Kan, makan semua rakus, gelojoh makan dan minumnya. Tidak mengenal halal haram, tak kenal. Yang penting makan, tak kenal halal haram. Dalam cacing pun dimakan. Kan, cacing dalam sardin pun benar. Keluar pula kenyataan dekat cacing dalam sardin tu tak membahayakan, kata dia. Kan, tak membahayakan. Kan dah keluar dah tu lagi kan, kenyataan. Tak membahayakan. Dia suruh gua makan lagi. Kemudian, ya, buruk dan baik, tak tahu tak kenal lagi halal haram, buruk dan baik, menyalahgunakan kesihatan sehingga lalai untuk berbuat amalan soleh. Lalai nak buat amal soleh, sibuk nak penuhkan nafsu dia, nak makan. Maghrib ni kan tak boleh pergi masjid, sebab lepas maghrib nak pergi tu nak makan dekat Sabah, dekat Serekap ada perhimpunan keluarga-keluarga Haji Bidin. Kan. Lagi tak sempatlah pergi masjid, sembahyang dekat rumah saja. Yang sembahyangnya atuk dengan ayah je. Yang lain tak ada sembahyang lah, sebab sihat lagi. Yang atuk dengan ayah ni dah nak gol. Tu sembahyang lah. Yang penting nak pergi makan ni kat Serkam, ikan terbakar, nak menungkan nafsu. Tak kira lah kat surau tu, kat masjid ada orang mengajar ke, tak ada orang, orang buat maulid Nabi ke apa, tak kisah. Yang penting nak pergi mentedarah. Ya. Jadi, sehingga lalai untuk berbuat amal soleh. Sibuk nak makan, nak minum, sibuk nak besarkan rumah, sibuk nak cari harta waktu sihat-sihat. Akhirnya, lalai daripada berbuat amal soleh. Kan? Tak belajar. Dan nak pencik, baca Quran pun terangkak-angkak lagi. Cakap orang putih bubuih mulut. I love you, I miss you, I help you. So-so, so-so.
Baca Quran mengangkat. Alif Lam Mim Za Za Zalika Zalika Bun. Dan nak pencin baca The Star, surat khabar baca The Star, New Street Time. Al-Quran merangkak. Kan lalai tu hidup waktu sihat. Tak nak belajar. Kalau untuk kerja kursus tu, pergi kursus ni untuk nak naikkan lagi cara kerja dia, biar bertambah lagi kan. Pergi kursus kat sana, pergi kursus kat sini. Nak memantapkan lagi kerjayanya. Beribadat. Dah nak pencing, dah pencing makna dalam solat pun tak tahu. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah, apa makna dia? Entah, tak pernah belajar. Rabbi ghafirli, apa makna dia? Subhana rabbiyal a'la, apa makna dia? Dah nak pencing tu, nak golak. Itu lalai. Ini kerana apa? Lalailah mereka untuk berbuat amal soleh. Sia-sia mendapat nikmat sihat tubuh badan. Sia-sia je dapat nikmat tubuh badan, hidup kat dunia 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun. Waktu sihat-sihat daripada balir sampai umur 50 tahun, sia-sia je. Belajar tidak? Buat ibadat tak? Yang dijaga betul sembahyang raya. Sembahyang raya jaga betul. Sembahyang hari raya Fitri sembahyang dengan sembahyang hari raya Adha. Oh, itu jaga betul. Istiqomah tiap-tiap tahun. Nak tunjuk dia punya baju dia, sendondong. Sembahyang berjemaah subuh tak dijaga. Semayang berjemaah isyak tak dijaga. Gila orang sekarang. Semayang sunat air raya tu penuh masjid. Betul tak? Semayang sunat air raya kan penuh masjid. Semayang fardu subuh. Hari raya kita air raya hari Jumaat. Itu air Jumaat. Kan? Semayang subuh dia ada satu saf, dua saf. Semayang raya penuh. Gila kau. Semayang subuh tu fardu. Semayang air raya tu sunat. Tapi dia tak, tak dapat beza. Dadai. Ugi. Mensia-siakan mendapat nikmat sihat tubuh badan. Ingat, kerana kesihat bukanlah benda yang kekal. Sihat badan ni bukan kekal. Malah ia datang dan pergi. Hari ni sihat, besok lusa mungkin sakit. Hari ni sihat, besok lusa mungkin sakit. Kan? Sakit gigi. Kena sakit gigi dah lah, tak boleh tidur. Nak makan tak boleh. Nak bercakap tak boleh. Nak tidur tak boleh. Apa? Kan? Sakit gigi saya macam-macam kan? Kerana apa? Kerana umur adalah sebagai hari semakin hari semakin kurang. Umur kita ni semakin hari semakin kurang, bukan semakin hari semakin bertambah. Kan? Dikira semakin hari semakin bertambah. Wow, aku dah berumur kan 69 tahun. Alhamdulillah dah 69 tahun. Dia tak tahu dah dekat nak mati tu. Alhamdulillah kan, sambut ulang tahun kelahiran yang ke-70 tahun. Dia tak tahu lagi dekat nak mati tu. Oh, sambutlah kan, buatlah kek, panggil anak cucu kan, buat kek. Bawa bercuti pula. Kan, kat Pulau Tioman.
Padahal kan kita belajar suruh ingat mati. Suruh ingat mati. Cuba ingat mati sikit. Kan? Tersengih-sengih makan kek, tercekik, mati pula tu. Ya. Baik. Kerana umur adalah semakin hari semakin kurang dan tenaga untuk beramal semakin lemah. Ha, itu juga yang dikatakan oleh Imam Syafi'i. Kalau kita lihat juga mengatakan, ingat-ingat kita ni kan, umur kita makin meningkat, tubuh, keupayaan tubuh badan kita makin berkurangan. Umur makin meningkat, keupayaan tubuh badan kita makin berkurangan. Dan Imam Ghazali pesan kepada kita, jaga-jaga takut mati mengejut. Kalau tak mati mengejut pun, kata Imam Ghazali, ingat bahawa sakit itu datangnya mengejut. Sekali lagi, Imam Ghazali pesan kepada kita, jaga-jaga takut mati mengejut. Tapi kalau tak mati mengejut, kata Imam Ghazali, ingat sakit dia datang mengejut. Sakit kan datang mengejut. Hari ni okey, dia tengok demam malam ni. Malam okey, pagi sakit perut. Suka pergi open house, makan macam-macam. Balik open house pukul 1, pukul 2, berak 21 kali. Pukul 10 pagi ICU. Pukul 6 petang Bakri Batu 2. Oh ya, baik-baik. Sakit kan datang mengejut. Sakit ni datang mengejut. Jadi Imam Ghazali cakap hati-hati. Hati-hati apa? Waktu sihat buat ibadat. Ini nak ingatkan kita, buat ibadat. Sebab apa? Kerana umur ini semakin hari semakin kurang dan tenaga untuk beramal semakin lemah. Semakin lemah. Dalam sebuah hadis yang lain, menguatkan lagi hadis ini, supaya manusia merebut peluang, menggunakan dengan sepenuhnya tenaga untuk amalan kebajikan. Sepenuhnya gunakan tenaga kita ini untuk amalan kebajikan dan ketaatan kepada Allah Ta'ala. Ya, sepenuhnya gunakan, bukan gunakan sedikit saja masa kita. Kita ni yang kita rugi ni apa? Kita gunakan sedikit saja waktu kita untuk buat ibadat. Kebanyakan waktu kita, kita gunakan untuk memenuhi tuntutan nafsu kita. Untuk buat ibadat sikit saja. Contohnya, kita boleh membaca WhatsApp satu hari sampai berpuluh-puluh kali. WhatsApp kita boleh baca. Buka, sekejap buka WhatsApp. WhatsApp group dah jam 6. WhatsApp group tengah 5. WhatsApp group mula bekerja. WhatsApp group pencing. WhatsApp group apa tu, Masjid Sultan Ibrahim. WhatsApp group anak-anak dara tua. WhatsApp group duda. WhatsApp group apa tu, mak janda. Semua ada geng-geng dia. Oh, baca, baca, baca. Al-Quran satu hari berapa kali kita buka? Bayangkanlah WhatsApp ni boleh baca, nak tidur boleh baca WhatsApp sampai baring. Lampu dah tutup, boleh buka WhatsApp ni. Jangan lupa temu janji kita besok, kata dia. InsyaAllah tak lupa, kata dia. Dah nak tidur ke? Baru dah nak tidur, kata dia. Bangun pukul 2 pagi, 2.30 nak kencing. Tengok WhatsApp dulu. Lepas kencing, tengok WhatsApp pula. Baca lagi. Bu, bayangkanlah. Al-Quran ada buat macam tu? Mana ada. Naik kereta baca WhatsApp. Dalam Quran baca kereta. Dalam Quran baca kereta pula. Dalam kereta baca Quran.
Lampu merah dia boleh baca WhatsApp. Waktu lampu merah kita baca Quran. Rugi kita. Ha. Kita duduk bertemu dalam majlis-majlis open house. WhatsApp kita baca, Quran baca tak? Ni open house kita pergi tiap malam ni. WhatsApp kan baca. Quran baca. Tak. Jadi kita ni untuk akhirat ni sikit sangat. Buat zikir. Lalai je. Lalai. Jadi dalam sebuah hadis yang lain menguatkan lagi, ya, hadis ini, supaya manusia merebut peluang menggunakan dengan sepenuhnya tenaga untuk amalan kebajikan dan taat. Sabdanya Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Igtanim hamsan qabla hamsin." Apa dia? Sababaka qabla haramika. Wasihataka qabla saqamika. وغناك قبل فقرك وفراغك قبل سغلك وحياتك قبل موتك. Baik, apa kata Rasulullah? Rebutlah kamu lima perkara sebelum datangnya lima perkara. Rebut betul lima perkara ni. Ambil betul kesempatan waktu kita hidup lima perkara ni sebelum datang lima perkara. Apa dia yang pertama, kata Rasulullah? Waktu mudamu sebelum tua. Ha, tu dah habis dah, dah lepas korang. Kan? Waktu muda sebelum tua. Dah habis dah. Dah tinggal aku seorang lagi. Kan? Waktu muda sebelum tua. Itu rebut. Sebab apa waktu muda sebelum tua ni sebelum rebut? Waktu mudalah kena buat ibadat banyak-banyak. Waktu mudalah kena belajar banyak-banyak. Kenapa? Nanti dah tua, dah tak kuat. Dah tua nak semayang banyak-banyak. Dah tua nak buat ibadat. Contohnya nak pergi haji. Kan? Waktu muda-muda. Sebab tenaga dan perlu yang banyak. Dah tua dah susah. Tak? Nak sa'inya, nak tawafnya. Oh. Alright. Nah, tapi kita nak jadi adat. Dah tua baru nak buat ibadat. Dah tua baru nak pergi Mekah. Dah tua baru nak pergi haji. Muda-muda tak payah. Muda-muda pergi Hanyai. Muda-muda pergi overseas. Pergi Amerika. Pergi Belanda. Pergi Australia. Pergi tu. Dah tua, dah nak gol, baru pergi haji. Padahal Rasulullah cakap, waktu muda. Waktu muda ni buat ibadat. Banyak-banyak. Buat ibadat semua-semua. Sebab tu dalam riwayat lain, Allah kasih kepada orang tua yang taat. Tetapi Allah lebih kasih lagi kepada orang muda yang taat. Kan? Allah kasih kepada orang tua yang taat. Macam you all ni, yang taat-taat ni Allah kasih. Sayang kat korang. Tetapi Allah lebih kasih lagi kepada orang muda yang taat. Ha. Sebab apa? Sebab kalau orang muda, kalau orang tua dia taat, patutlah. Orang tua ke masjid patut, dah nak gol. Orang tua bangun malam, semayang tahajud, patutlah. Dah tidur dah tak lena. Tidur mimpi ular kejar. Tidur lagi mimpi rimau pula kejar. Tidur dah tak lena. Tapi kalau orang muda bangun malam, kan luar biasa. Orang muda bangun malam, baru kahwin pula. Bini muda pula. Bangun malam. Buat ibadat, kan luar biasa. Orang tua puasa, patutlah. Dia ada darah tinggi, dia ada kencing manis. Dia ada kolesterol macam-macam, nak puasa, nak kurangkan lagi. Patut. Tapi kalau orang muda, puasa. Puasa sunat. Woi, luar biasa. Luar biasa. Jadi yang pertama, Rasulullah bagi tahu dalam hadis ini,
rebut peluang muda sebelum tua. Dan yang kedua, kata Rasulullah, peluang sihat sebelum sakit. Sihat sebelum sakit. Waktu kita sihat ni, alhamdulillah, Allah beri kita sihat. Jadi jangan lepaskan peluang. Pertama sekali, kita ni orang awam ni, besar kelebihan dia, apa dia, belajar lah. Jangan lepas peluang untuk belajar. Panggil kawan-kawan kita, ajak kawan-kawan kita, suami kita, isteri kita, datanglah belajar. Manfaatkanlah waktu sihat. Besok dah terlantar, dekat rumah dah kena stroke, dah kena apa, ya Allah. Kan? Kadang-kadang kita lihat orang yang sakit, kesian. Nak buat ibadat tak reti. Bukan ibadat sunat, ibadat wajib pun nak solat pun tak reti. Dah sakit, dah tak. Nak solat tak reti. Nah, macam mana kita nak buat tu? Waktu sihat tak nak belajar. Waktu muda-muda tak nak belajar. Ha, tu bila dah sakit, dah duduk kat hospital tak solat. Tak baca Quran, tak beristighfar, tak berselawat. Baca WhatsApp, tengok piala dunia. Sebab apa? Ha, inilah. Sebab waktu muda tak belajar, waktu muda, waktu sihat tak mau belajar. Tu Rasulullah pesan betul kepada kita. Rebutlah peluang waktu sihat sebelum sakit. Ajak kawan-kawan kita datang belajar. Kan? Ramai kawan-kawan orang pencing. Mua ni kan terkenal dengan bandar pencing. Pekan pencing. Kita mengajak orang kepada kebaikan ni, kata Rasulullah, kita dapat pahala sebagaimana orang itu dapat pahala. Contohnya kita ajak satu orang kawan kita untuk belajar, datang belajar. Katakanlah kawan kita tu dapat pahala 2.6 bilion. Dah senyap dah 2.6 bilion dia ni. Kan? Dulu bisik-bisik sekarang, sekarang dah senyap. Kan? Ha. Baik. Katakan lebih pahala lebih lagi, tuan-tuan. Kita rasa 2.6 bilion ni kalau duit kat dunia ni banyaklah. Tapi kalau pahala sikit, Allah bagi lebih banyak. Katakan kita bawa satu orang kawan kita datang belajar, dia dapat 2.6 bilion pahala. Pahala 2.6 bilion itu, kata Rasulullah, kita yang ajak dia datang belajar, kita pun dapat. Tanpa mengurangkan pahala dia. Untung tak? Kita pahala kita pun dapat. Kemudian pahala 2.6 bilion pahala dia tu dapat. Itu satu orang. Kalau kita bawa dua orang. Dan katakan ada suatu hari, kita tak dapat datang belajar sebab nak pergi meminamkan untuk suami kita madu baru. Katakan kita tak dapat datang belajar, nak pergi meminang untuk suami kita, kan? Kan? Kita tak dapat datang belajar. Kawan kita yang kita ajak belajar tu, kan? Dia belajar, dia dapat pahala, pahala dia datang, dapat juga kepada kita. Kan untung? Ini orang berniaga yang yang pandai. Tahu? Ini orang pandai berniaga. Sebab tu ajak orang buat kebajikan, kan? Kenapa kita tidak akan rugi? Ajak kawan-kawan kita, mari naik kereta aku, kereta kosong. Ini seorang-seorang datang, suatu orang kereta besar-besar bawa seorang. Ini bawa seorang. Kan? Bawa paling kurang 3 orang satu kereta. Lagi bagus 5 orang satu kereta. Kalau semua buat kerja macam tu kan bagus, meriahlah tempat kita. Orang lelaki ni, orang lelaki kurang ni, ramai lagi yang kurang lelaki. Tak benda dibuat tu. Kan? Angkat kawan-kawan kita, mari datang belajar. Rebut peluang sebelum kita sihat, waktu sebelum sakit. Kita dah lihat kawan-kawan kita ramai dah sakit. Yang tak boleh buat apa. Engkau nak jadi macam tu ke? Baru kau nak ingat, ha, ni waktu kau sihat, mari ikut aku. Sekejap je, bukan lama sangat. 1.5 jam, cakap dia 2 jam. Lepas tu aku bawa kau pergi enkonsit baru. 2. Yang ketiga, kata Rasulullah, waktu kaya sebelum fakir. Waktu kaya sebelum fakir.
buat amal kebajikan. Banyak-banyak. Waktu kaya ni banyakkan bersedekah. Waktu kaya banyakkan wakaf. Waktu kaya ni banyakkan infak. Waktu kaya ni banyakkan derma. Sebelum kita fakir. Kan? Alhamdulillah, ibu-ibu ayah yang kita nak buat kutipan untuk apa tu, beli van untuk madrasah tu. Kan? Dan untuk nak buat bangunan. Pembinaan bangunan. Kan? Ingat banyak. Baru kita boleh collection baru lewat 60,000. Jadi kita nak beli van tu biar cash. Nak berhutang-hutang ni malas tak? Rugi hutang. Yang kita bagi tu kan? Yang van ni. Kan harga van ni RM126,000. Baru collection RM60,000. Banyak lagi. Kan? Tolong hebah-hebahkan lah. Ada dalam WhatsApp tu, tolong hebah bagikan saudara-saudara kita, kawan-kawan kita. Kadang ada orang ni dia tak tahu. Dia nak bagi. Alah kalau sekarang dekat 100, 200 apa benda sangat. Sekali dia makan ikan bakar RM300-400. Pergi ke Sabah, pergi ke Serengkam tu, mentedarah ikan bakar kan RM300-400. Kalau satu lot 100, alah RM100 je ustaz. Ada yang jaga macam tu. Satu lot RM100 je. Saya nak wakaf lah. Berapa? Satu je lah. Alah, aku ingat nak bagi RM1,000. Sebab dia punya cakap tu, satu lot berapa ustaz? Satu lot RM100. RM100 saja kata dia. RM100 je. Saya nak wakaf lah ustaz. Nak wakaf berapa? Satu je lah kata dia. Okey, baik. Banyakkan sedekah ya. Waktu kita senang ni. Nanti kan, bila kita dah fakir, susah. Tak boleh sedekah. Tengok orang bersedekah, ya Allah. Kan? Waktu kita sakit, waktu kita mati, besok kita lihat, ya Allah, sayangnya aku dulu tak sedekah. Sayangnya aku tak wakaf dulu. Ya? Baik. Dan yang keempat, apa kata Rasulullah? Rebutlah ya, ke lapangan sebelum ya, sibuk. Waktu lapang sebelum sibuk. Waktu lapang sebelum kita sibuk, rebut pula. Ya. Waktu kita lapang, sibuk. Lapang ni kalau sebenarnya lapang ni waktu malam. Kalau kita lihat dan sebenarnya lapang tu waktu malam. Waktu malam tu kita rebut untuk buat ibadat. Karena malam ni lapang. Siang sibuk, macam-macam siang ni nak pergi hantar cucu, nak ambil anak, nak pergi pasar, nak itu, nak ini. Kan? Sibuk. Nak memasak malam ni. Tapi kita sayang malam yang lapang tu kita gunakan dengan tidur yang banyak. Kita banyak tidur kan. Sebab tu dikatakan orang yang soleh tu, nak jadi orang soleh ni, malamnya kena kurang tidur. Malamnya kena kurang tidur. Buat apa? Buat ibadat. Kan? Baca Quran, sembahyang, berselawat, beristighfar, ya. Jadi rebut waktu lapang sebelum sibuk. Dan yang akhir, kata Rasulullah, rebutlah waktu hidup sebelum mati. Rebutlah waktu hidup sebelum mati. Kan? Esok lusa entah kan kita dijemput oleh Allah Taala. Tak tahu lagi, mati ni sekejap je. Jadi sihat adalah termasuk dalam bilangan 5 peluang tersebut. Sihat termasuk dalam dalam bilangan 5 peluang yang Rasulullah beritahu kepada kita tadi. Iaitu pertama sekali waktu muda sebelum tua, waktu sihat sebelum sakit. Ya, kaya sebelum fakir, lapang sebelum sibuk, dan waktu hidup sebelum mati. Jadi sihat itu adalah termasuk dalam bilangan 5 peluang tersebut. Jika sihat, juga sihat termasuk erti muda. Sihat juga termasuk erti muda. Biasanya orang muda dia sihat. Biasanya macam tu. Ada juga orang tua, orang muda tak sihat. Ada, tapi jarang-jarang lah. Biasakan orang muda ni sihat. Jadi juga sihat ini termasuk erti muda. Kerana semasa remaja penuh dengan tenaga. Kan? Dan kecergasan.
Ya. Waktu remaja kan penuh dengan ada. Seronoknya kalau kita ingat waktu-waktu kita muda dulu. Ya Allah kan. Boleh berlari, boleh melompat. Sekarang cuba lompat, patah tulang tu. Kau main lompat getah tu, main-main lompat getah. Memang patah ke tulang tegang. Terseliuh lah. Dan tua. Dulu kita ingat waktu kita remaja-remaja sekolah, ya Allah seronoknya. Sekarang jatuh, guling-guling tak ada apa lah. Sekarang kan jatuh, ICU. Tengah sekarang kan tua-tua kan. Bukan jatuh apa, jatuh kat bilik air. Ha. Jatuhnya kat dapur. Dulu kalau kita remaja jatuh ke bilik air, ketawa. Boleh jatuh pula licin sabun, boleh ketawa pula tu. Sekarang jatuh ke bilik air, berbuih mulut. Allahuakbar. Ha. Jadi kerana semasa remaja penuh dengan tenaga dan kecergasan, dengan itu gunakanlah kesempatan itu. Ha? Dengan sewajarnya sebelum peluang itu hilang dan lenyap. Ya, waktu kita sihat ni gunakanlah kesempatan ini dengan dengan sepenuhnya. Apa gunakan kesempatan itu? Mentaati Allah lah. Dengan mentaati Allah Taala. Belajar kan, cari waktu belajar kan. Lepas tu buat beramal. Ya, beramal. Baca Qurannya, berselawatnya, bertasbihnya, ya. Beristighfarnya kepada Allah Subhanahu Wa Taala, selamat kita dan untung kita di akhirat besok. Nanti kita sambung nikmat yang kedua. Nikmat yang kedua. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رحمة الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد فضل الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد سيدنا محمد بعدد خلق الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ما في علم الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كلمات الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كرم الله اللهم صل وسلم على وعلى آل سيدنا محمد بعدد حروف كلام الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد قدر الأمطار اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد ورق الأشجار اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد رمل الكفار اللهم صل وسلم على سيدنا محمد
Sayyidina Muhammad bi'alini ubumi wa simar. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad bi'alini ma azrama alayhi wa ashraqa alayhi nahar. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad bi'alini man salla alayhi. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصل عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد أنفاس الخلائق. اللهم صل وسلم على وعلى آل سيدنا محمد بعدد نجوم السماوات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل شيء في الدنيا والآخرة. وصلوات الله تعالى وملائكته وأنبيائه ورسله وجميع خلقه على سيد المرسلين وإمام المتقين وقائد نور المهجرين وشفيع المذنبين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته أئمة الماضين والمشائخ المتقدمين والشهداء والصالحين وأهل طاعتك أجمعين من أهل السماوات وأهل الأرضين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب عفو فاعف عنا وعن والدينا وعن مشائخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحم أمة سيدنا محمدين. اللهم أصلح أمة سيدنا محمدين. اللهم فرج أمة سيدنا محمدين. يا الله يا تuhan kami, kami memohon kepada Engkau ya Allah agar Engkau memperkenankan, mengkabulkan dan menerima segala amal ibadat yang kami lakukan di sepanjang bulan Ramadan ini lalu ya Allah. Terimalah ya Allah, perkenankanlah ya Allah segala, serta ampunkanlah segala dosa dan salah silap kami ya Allah. Ya Allah, panjangkanlah usia kami, sihatkanlah tubuh badan kami, temukanlah kami lagi dengan Ramadan-Ramadan yang akan datang ya Allah. Allahumma arham ummata sayyidina Muhammadin. Allahumma aslih ummata sayyidina Muhammadin. Allahumma farj ummati sayyidina Muhammadin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم. Thank you.